Паян Иосиф Дмитриев телетеатрӗ ярӑмра премьера «Чӗрӗ тӗвӗ» телеспектакль. Ӑна Валерий Иолев режиссер чӑваш халӑх поэчӗн Геннадий Айхин «Чӗрӗ тӗвӗ» поэмине тӗпе хурса ӳкернӗ. Ку хальхи вӑхӑтра Мускаври телевидени ӗҫченӗсен пӗлӗвне ӳстерекен институтра вӗренекен чӑваш телережиссерӗн диплом ӗҫӗ. Хаклӑ телекуравҫӑсем, «Тавси» телеканал «Чӗрӗ тӗвӗ» моноспектакле эсир те курса ӑна хак парасса шанать. Хӑвӑр шухӑш-кӑмӑлӑра ҫак адреспа пӗлтерӗр. Шупашкар хули, Николаев космонавт урамӗ, вуннӑмӗш ҫурт, Чӑваш телерадиокомпанийӗ, «Тавси» телеканал е кӑмӑлӑр пулсан ҫак телефонпа шӑнкӑравлама пултаратӑр: 21 27 43. Упа пек мӗкӗрсе ямалӑх чӗре тени кӳтсе ҫитсен сӗтел урисене чӑрмалӑн пушмакӑн пуҫӗпе иртчен вӑй пӗтӗ те йӑваш та сапӑр йӗркеллӗ пулӑн ирхине кашни сӑмах хура шӑна пек ӳтри кашни таршӑтӑкне ҫӳҫентермешкӗн пуҫласассӑн нимех те мар, нимех те мар. Мӗнпур ӳт-пӳ сурать пулсассӑн ыратнине кӑшт чакарма ӳт-пӳ калӑпӑшне чакарӗс, пуҫна хӗстер, аллусемпе шӑлна ҫырт, чӑмӑртан та лар эс. Саватӑн каллехе? Чипер. Вӑл тиркери шӳрпе пек канлӗх. Тӑкмасӑр утас тен пулсан, утту кӑштӑртатса пымалӑх асӑрхануллӑ пултӑрсан. Ейпӗвӳ тачка та ленчӗр, ҫемҫе те сӗлпӗр пулмалла. Ҫӗрре ватса чулсем чӗтреччӗр ун айӗнче. Ку ӳт, паллах, чӗвен тӑмасть вӑл, карӑнмаҫҫӗ шӑнӑрӗсем, вӗрихӗмсем ӳтре чӗлтӗртетсе хыпмаҫҫӗ. Симметри саккунне сиссе хӑех енчен енне куҫать вӑл шӗвек ӳт-пӳ, куҫать юлхав. Хӑй те сисмесӗрех упрать вӑл турилккери лӑпкӑлӑха. Симметри саккунне сиссе хӑех енчен енне куҫать вӑл шӗвек ӳт-пӳ, куҫать юлхав. Хӑй те сисмесӗрех упрать вӑл турилккери лӑпкӑлӑха. Хуханлӑхне ҫапла тирпейлӗн упраканскер, утӑ пӗртте ан улшӑнтӑр, ялан илемлӗ, этем утти пек тӳрӗ те сулмаклӑ пултӑр, ан чӗтретӗр тесен эс тух ҫынсем патне. Пӗлтерӗшра мӗн кӗтнине те, ӳте туртса ыратнине мӗнпур саспа. Анчах ҫынсем алла ал пама мар тытаҫҫӗ, сана улнакалек вӗсем ал таппине тытса пӑхма ҫеҫ пырса хыпашлӗҫ тесен ан тух. Сан алтаппи шӑпланасса кӗтекенсем сӑпайлӑн, меллӗн шурӑ перчеткисене хывса ан пусчӑр сан енне пӗр утӑм, ан ҫулӑхчӑр тесен ялан сан хӑвӑн ирӗклӗ те ҫутӑ, илемлӗ, ҫӳллӗ пулмалла. Уйларинче лаштра юман атилесе эп кайрам та. Такам каланӑ, Пурнӑҫ тӗлӗк. Ҫук, эпӗ чӗрӗ ҫутинче. Шӗлепке мар, хӑлхаллӑ ҫӗлӗк пасар манӑн пуҫ ҫинче. Кашни утӑмранах тирпейлӗн хывас пулсассӑн та ӑна эп йӑнӑшмӑп. Чӑн-чӑн чӗреллӗ, чӑн-чӑн ҫынна, гражданина чыслатӑп ят шывне пӗлмесӗр. Енчен те эпӗр йӑнӑшсан, хӑш чух хисепӗмӗр чӗресӗр мӗлкесене тивес пулсан Руҫ талккишпе сенкер те хулӑн юр айӗнче вӗриленсе тапаҫҫӗ, итлӗр ыратуллӑн пирче пуҫланӑ чӗресем. Ҫӑлтӑр та витӗр, ах, ҫӑл курӑнать, ҫӑлтӑр та витӗр ҫул курӑнать. Эпир те каяс ҫул пуль вӑл. Уйӑх та витӗр, ах, ай курӑнать, уйӑх та витӗр уй курӑнать. Эпирех ҫӳрес уй пуль вӑл. Хӗвел те витӗр, ах, хӗр курӑнать, хӗвел те витӗр хӗр курӑнать. Эпир те илес хӗр пуль вӑл. Ҫапла куллӑрсене ытарӑр, эсир илтместӗр вӗсене. Смоленск тӑпри шӑлса хӑварнӑ салтак чӗри сас панине 13 ҫул тӑнлатӑп эпӗ. Енчен те эпӗ шӑплансан вӑл ҫиллӗн тапнине илтетӗп. Канать вӑл ман чӗре тапсан. Ҫапла. Кулӑрсене пытарӑр. Эсир илтместӗр вӗсене. Смоленск тӑпри шӑлса хӑварнӑ салтак чӗри сас панине 13 ҫул тӑнлатӑп эпӗ. Енчен те эпӗ шӑплансан вӑл ҫиллӗн тапнине илтетӗп. Канать вӑл ман чӗре тапсан. Тӗнче пуррин Ҫути эс маншӑн, куҫа ҫак ҫутӑ шартнӑ чух кун-ҫулӑмра калас сӑмахшӑн санран кирли. Эп тупас ҫук. Сан йышӑнта пӑшӑлтататӑп ҫакна эп пурлӑ ӑшӑмра. Пӗр саншӑн ҫеҫ айван курнатӑп, кичем талпас калаҫура. Ӗҫме сӗнсен тавси теетӗп, ҫак йыш курман пӗлменнине. Шавра эп шӑплӑха итлетӗп. Кама калас, чунӗ курнине. Анчах итлер-и халь ак манӑн кӳрше ҫак ҫамрӑк йӗкӗте. Кирек хӑш вӑхӑтра каланӑ кирек мӗнле сӑмахӗ те хӑть камшӑн та ҫемҫе те лайӑх, юравлӑ тухтӑрччӗ тесе ҫӳхе тутисене сӑпайлӑн ачаш ача пек йӗпетсе хӑй те сисмесӗр пур иртелшӗн пӗччен тӑрмашакан этем вӑл кайӑксем пек алӑсемшӗн ӗҫме сӗнет. Ӗҫер-и тен? Анчах ун пек алсем курман эп. Хӗл варринче ӗне кӳлсе тӗл-тӗл кӗренленсе хуранӑ кӳтсе тӑртаннӑ алӑсем пӗрре те кайӑксем пек марччӗ. Ҫил витеретчӗ шӑм-шака, хул-ҫурӑм сурнинчен чухлатчӗҫ хӗрарӑмсем ҫанталӑка. Анчах ун пек алӑсем курман эп. Хӗл варринче ӗне кӳлсе тӗл-тӗл кӗренленсе хуралнӑ, кӳтсе тӑртаннӑ алӑсем.